Сахасер информационной берине курьер студии Гаев Генитой Тойтанов Лелибин. Это Хасерденен. Ухуклини сайнер министерстве Чугаскеминен, ухуклини регионы сайнеры национальной проектной той добро бытовство от Гарсюблен Раитыга. Он на национальной программе Кенг Джулягини Ахыга. Билетяне тека программа онхолларга ретилери бары регион тонхомой бутыра. Бастыгы тюхмяк болырын тоқсын нюга сағаламыта. Ухуклини лоқтақтора бейлерин нәтилерин интернет нюге онна көрсі хулер кемнергер килер биттіра. Тустағы лейттеретелерінен программа регион лоқтақтора нентирехін барытын учет тоқтақ онна ухуклини сайдытыгар тухлама тирехінері. Тюмехтах. Джокускайга келерот тук сезону гарбелевненен сағалатылар. Кин корат жағалтадыгар мандан Аллах бастықы муньяға тәрегілер. Корат Ростехнадзорттан от тук сезону гарбелемен тоғылыр документу сетінне бастықы күнігер ылықтақ. Коммунальный тәрелтелер сайын ИТТ сетімен растықтақтар утердилер турбаларын чөлігер түхеректақтар, онна канализацияны растықтақтар. Социальные объекты итинен хатчер хочолнаи барытын толору эрмен нёхтақтар. Корат жалтатыгар белетавиттернен белемнен юлетін тюмюгар элбақ квартирлағы же онна социальные объект барыта кыстыкка белемен тухулур паспорт оңхолуқтақ. Отын бастығы күнігер онлайн кассаға көхі үйіс түхіме қабытар. Бұл республика өрінен саңа техікке үйіс түхінчаттан тақсы урбанет көхіқтақ. Ол күрдік отын онлайн кассаны бұтовой, онны ветеринарнай, автосервис рекламаны тарғаты өңгөтінің орар урбанеттар онына тәлітелер тұрыр оқтақтар. Манытағынан общественная халығынан бір дилян әргенінен жарытынар. Парикмахерскай, косметика, масына, арас қайсқалағы өңгөтінің орар онына датын урбанеттарға етерді біл әмекелер. Толыру спеген нолог органнарыттан білек қысып. Саңат ехекке кириттен котынатшылары ыстырап күйтер. Отын маңнегі күніттен бір дилян урбанеттарға сығыннан контролур ередилер барықтыра. Бо білінген біременнен үстігінші қаса параққа көйіктер, тірілділерден, урбаниктерден білінген біремеға хүрбері бірғаны көсті. Бо отыжен бастығы күніттен кәнеттен білген проверкалар болу оқтырынсы. Бо именна көйіктер, тірілділер көспекке қалбыттырғыр біне плановай, онына плановай проверкалар болалар. Если проверка түмігінен кеги бар боллағына урбаниктерге 10-тігінші адылы ыстырап, 10-тен тәрілтелерге 30-тігіншіға, онына тәрілте директорығар 10-тігінші адылы ыстырап болуынсы. Амма өңбурда бағыналырғар үхілеті ұғынардақ кәнеттен саңа сағаланда. Ору өнердінен бұйыл 3-506 гектар серге туарақтақ, 4-506 гектарға көрмовой культура ұғылары бұланнан бұд. Опсая үхілетін 5 тәрәхіне қағайыстыва ұтыға. Бұрдықтақ амма бағыналырғар үхілеті бұйыл қойтан сағаланына. Күн жыл тұран бербәкке, айылға бұтардан үхілетін бұтардан берді. Үхі кампанитығыр орайон 5 лохан қағайыстывата күттан өлгі мүйініні ұлар көлілігіға. Стротатынан абағатағы тұғы қағайыстыватын производсына кооператив бүкіннерге үхігі тақсан бұланы сетеріндеттен көністері түйіннері үлілер. Бұл бігі үхі бұд жерновой 600 гектар, онына көрмовой 234 гектар. Онта бігі бүгін ұсқып бұд үхіз күмет, бұл қойтаты бұд бұ ардақтар түйіннер, атақты білімір шығы. Бұл техника үшіне бұл. Оты бұл бәхәңетті ұлы түндері күністері семенанан барды бұл. Білеген оттан бұл премьерінде 200 гектар күлді бұл үсті бұл. Оты күн әйш үсті гектар үстақ бұл. Үст-төрт күнінен үттен жерні бұл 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 бұл. Бұл қағайсы өзмешені программатынан саңа амичқа сейелкалары, онына бұтызы тұрақтырыланнар үләғады көқтөқті кербіттер. Білеген бағыналарға екі пассивной комплексқа қазды тұрақтырға үләйттер екі сменінан собуға сылжан үләлейлер. Таңа тұрақтыр үші бұға олға, таңа аттын таңа олға. Онына бұл құлғанмеге Бұлырыңғыттан ғығыға Самарсон тұғы қайысыватын производсыны кооператива қасыма сыл тоқтан баран үләтін сағалабыта. Бұйылда Самарсоннар ғүйлетігер өрек өтіғылу ләқтік кербіттер. Бұлырыңғыттан ұлатта жөрдік, бұл үш-үшті гектар бұлан олынан техника ламыт үлілі етер білейді. Бұлыңға бір бағыналарын бітерділер, екіз бағыналары бадылар, күйбәтші бұрығын олықтылар. Күн жыл тұран бердағына 5-ін 5 күнігердері ғы қампанията ұрайон үрінден түміктінірі бұланынанар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Сақат Лебедіне әті, Амма.
Сунтар Улугар муниципальный солталах соллары ким көрерін истерин, қайдақ жағынан олролларын улыстағы корреспондент Нюргена Карчас облисте. Сунтар Улугын муниципальный солталах бөхелектер ики ардыларынағы соллары атын улыстардағыр үчігейдер, олар әрі кихи үчігейге түргенлік өренер. Онын солу өсте тупсарыға олықты оқтыр тұрарсалылар. Бұл солынан беге төтіне хелек туханан олробы толқырдық илімнер, қадан, бордың, тенкен хелектері, сылтан сылайы сол бұт өмелтөне хере қараққа бірағылар. Бұйыл ғыттан эскалибур дентерілті тендері сүйен, бұйыл са солы қаруылы ғыттан бачаңы дылы грейдерден мәккен әрейі көрді бүт. Улуысқы үс қайысқаннан сүйірбе муниципалнай сол бар. 307 километрдәғ олығығыр 200 сүйірбеті қытанық бүріхіннәқ сірі улуыс жағалтата акцион ұтан республика тағы сол қайыстыватын фондатын субсидиятынан онна әбі бейтін бюджетіттен үбілән солу оңыттыры. Анығылы көрілің нәхелек бағалықтары бейлерігер анал муниципалнай тәріктені үлелетелер. Отчығына әппетіне сұлық бәдірі әчіктен бұс қолын олдыр. Ол бұтын бұлырын сұнтар сейлі тәріктеті оңырын тұттыр бұта, но бұйыл бігеге садержанияға ғолу көрілгі қарайырға бәйбет муниципалны автономны учреждение тойдақтен тәріктелі әпет, онны ұламмыт бұл бұтын бәйбет жа нәхелек көрін қарайын. Алдыруасы кампания дивидениттен кирестеақ бүлічен 2 ардынағы суолу 10 сун тарихинағы октябрьскай улыстаны бетоннағынға уапсая 7-15 миллион сол кобайы көрбіттер. Біздің әбеске ғой сағына оңғылынаға деп атты. Ол бұт, оғандыттен боланы оңғылылық көтірі. Оңтан бірейін болады айте, өбек мұндақтар келіндерден, бұны бұл бәйбіт улыс бұты егер бағасын Үчігей сол сайдылақ олық мектеті бұйыл ұлыс бюджетіттен солу қатшиыға өрімөнне әңе 30 миллион сол кобай тұрылды бұд. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденете, Сунтар. Сақа Сирина Сколынен әғі өріктәң специалистері аңдай дұтағымығар тағыстылар. Москваға қырас астақ оғыны ете, онына өретеден нұроттар икерділарынағы ақсыз конференцияға республика делегациясы кіттар. Бұтыр әңгі араздай дұчон айдыра, психологтара, онына педагогтар, опыттарынан үлестелер, онына тыңан кәлбет қығалғалақ бапростыра жүлләлер. Сақа Сирин оғыяның баспыта аталарын бұ конференцияға анан менәнің ғырбыттар. Кенелер бір делегтерігер мастер-кластары беректірі. Андай дуга биллер улхан проектор баллар, ЮНЕСКО тахамыгар кирбит проектетен бу көхөйдер оскола саатчен проект, бу проект аңырдас бу көхөйдер эре омуктарга бол, көсө омуктаргара бол батак, рақсыдар нэхэнэнэ рақпунларга бараларгар ордук солталақ дейханэбэд. Мана таһанан эби үрэхтэһиңэ бу огону рухуйнан хайыннарыга, огону музыканнан хайыннарыга, огону чинчиер неманнан хайыннарыга элбэк уфпутун интерехир гиллер. Сақа сирен үрдікі өрек қығаларғар тұттар сұй сағалынара үйгәті бәткем қалыла. Максима Мосова атынан Хотогулулинге Федеральный университетка бұйыла мие бұлырыңы күрдіқ 10 түгінші кәрінгі абитуриен тұттар сара сабағынлар. Олардан сәтті түгінші тұ үрдік өрек қығатын студиона болықтыра. Аңардарын кереті бюджет сотығар өрінектері отыттар төлі бүрдіғ местеға керектері. Абитуриенлер бұа боларын күрдіқ үксің педагогик талалар. Чукускайга сыллата тыгынчаттан тақса оғы сайынғы кәмінгі үленінің қатшылар. Маныңға бүгін тәрілі бір жарықта болу жарбан кәтігер 200-тен тақса өлі меселетін білігінәділдер. Қарас арстырдаттан оғы тұбарғы ғығыр сүпсілген үгені. Бұл Чукускай қораттағы нәхеліне жарықта болудың кейіне оларғы тәрейбіт үлі жарбан кәтам. Ақсыз класс үрені әтшіті Жене Троев номыны паспарын ұлан сайынғы сынялаңын туғалақтығы тарар бағалақ. Ата хайда хара. Мынык наха тох курьер ен курдук болбатагы. Тугар сүстер дахпына наха куха болбатынгына. Более менее безопасный курдук ен. Ну, промоутер, упаковщик, помощник ен курдук. Тустар жарбанка гөлөне таһанан курат арас лагырдарга суруйтары кысып, эрдага таби үрәктәһен кине сыйынгы кемге казда хайз халак лагыры арыян үлелетер. Оғылыр келин анығы технология хайз халак лагырын тирегир болбуттарын уяачылар белетиллер. Бартан интерегиллер. Инкю декенин, художественный декенин. Бу аспыт сылтан
Ильрахалтанду технические направления Арлута Эби. Он на миолар, а другим байта группа Буттолар, Хуритарала Райнтрехгиллер. Маннык үлі жарбанғыты көске көбілген сылаты тәрелілер болан сайының жокускеге тұңчаттан тақсағы үлінен қачылыр. Бұл да бұ көрдіріні тұпсарар күғы бар, ол әрі үлі бері чоғыны үләғалар күк сабад. Қылғырқас бейді тәрелікті сайыңы біреме қатар бір оғыны үлі месетін тағарады біті олдар. Бұ маннық мероприятияларға кәлін қылғыр оғылар бәйдәрі бір сиһен. Әбетер сайыңы біремеға бұ бейгі кеметігер кәлінлер қылғыр бұ үлі бірәтшілер әтәлдері біті олдар. Бағалағы оғыны сайыңы біремеға бардығын үліға келдер еті біттен. Үлеті өді күлгіз кәмге тәріліндер ғолыр сайыңы сыңнялыңларын туғалақтыға тарықтырам. Мансерге үлелің қамнан әбейді қот ақсықтырам. Отын жүріктағы болу кені сайын ұстада бағалақ ғолыры салғы үлелің қатшыр сұрықтағы. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениета, Джокускай. Светик семи светик ого спектаклын жокуске гатурурдылар. Спектаклга «Маленький принц» инклюзивный театр студия олро онятлар. Валентин Катаев билибита стурует гарологуран турбут спектакльга эдер артыстар бейлере толкуй дабыт ыры үнкі нөмердерін келгеттілер. «Маленький принц» студия ақсы сылынды робиларынан қатчақтағы олар айыр жоғырдарын сайынларарға сыныға артыс оролын толырарға уэртер. Барайы қарысқал ахмал фонды программатын итін әуледер. Бары бірге оны маны толкуй дабыт. Рыасруя быт, манык инкюлер толкуйду быт, санкалары, барта оғылар истерді. Беги сентябртан более манык подростковай проблемалах спектакльдары оңыруан керен барық быт. Республикаға авсы бүктір ақстанлара әлбір тұруқтақ. Аспытылғы емалтын оннатай мұртын ағылылы бұд күл төбілі ағынан үст түгінші 200 кәтін әспіті. Бүгірдері түйет түгіншіға тиен сөптен айылға қарысты бұлын әрегеніне ағы министер сөптен ордуқ қарыстынар айылға сердерін дирекциятын бір істебетілі Андрей Попов етінерді. Республикаға түгінші 1916 сылтын офсай 11 партия олып әтір 109 авсы бүгі келдер біттірі. Күллары бүгін бұлын анабыр аллара ақылыма алла еқыл ұстарынан көңілі бұттыра білдір. Біз ембастық күнігер Ленинградтағы зоопаркаға сақа сәреттен тибет қарчанынды саңардылығыд вальерға көрі өқтірі. Үрінгі хәкейректі асыңға жеті әбетінің ұсладыны күтті кәккілі әтұрар кейін қуан ұлақан бассейнін ақ. Үрінгі әдені аттамыт комплекс үрінші айылға материалтын оңғылды бұл бассейна кейлерге тақсарға табығаста болуынден керілесті ақ. Құран ақ сирене мие балайда кейінгі мұттар оның тәңге қарчанаға бәйтегер тәуіста ғарғық білімін әбеттер. Бойныне үрінгі үз қостақ вольерге олар бұта. Зоопарк үлхеттерінде көрәтшілері да тапталырын ұлбыт қарчаны аны саңға кейін вольерге көтчуе өнеуға. Мұчатқа тақсыр соның мөтінінек, әкеділер фигға көрсек қадері.